Hafdís Lilja Þóraðardóttir ekkert ekki að spreita sig hér tapaði boltanum eða hvað nei hún er frákastinu og það reyndi hérna klassíst leikkerfi hjá Stefáni þetta var við vilja gert þóttust senda boltan út af en þá kom markmaðurinn inn á og Natalie kom með þriðju brottvísunna þetta var Stefán ja hann örugglega notaði þetta kerfi áður ykkur mann en þetta gekk fullkomlega upp misti hérna en ég get lofa ykkur því þetta átt að gerast og hér glæsilega kert hjá Sigurbjörgu Fipar